Bonsoir à vous et bienvenue sur le site de la poésiefrançaise.fr. Le titre du poème, Le tombeau de Serra, fusionne sœur et Sarah, deux mots liés à la religion. Sœur évoque l'unité spirituelle chrétienne des bonnes sœurs, membres de communautés religieuses, tandis que Sarah signifiant princesse, qui désigne la matriarche épouse d'Abraham, créant une évocation poétique de fraternité spirituelle et de noblesse sacrée. J'ai ainsi amalgamé ces deux mots en un seul, Serra. Mais le poème lui-même m'a été révélé à la lecture d'un livre d'Edmond Charles Roux, Un désir d'Orient, la jeunesse d'Isabelle Eberhardt, publié en 1988. C'est par ce livre que j'ai découvert la vie et les écrits d'Isabelle Eberhardt, connue aussi sous les noms de Si Mahmoud ou Mahmoud Saad. Isabelle Eberhardt est née le 17 février 1877 à Genève et morte le 21 octobre 1904 à Ain Sefra, en Algérie. Lors d'une crue subie, un torrent de boue emporta sa maison. Après cette découverte, je me suis naturellement tourné vers ses propres écrits. Très jeune, Isabelle s'évade dans la lecture et l'écriture. À seulement 18 ans, elle publie le 15 septembre 1895 dans la Nouvelle Revue moderne sa première nouvelle Infernalia, non pas sous son nom, mais sous le pseudonyme de Nicolas Podolinsky. Plus tard, elle se convertit à l'islam et prend le nom de Mahmoud Saadi en hommage au poète persan. Elle porte les cheveux courts, des vêtements masculins, un costume de bédouin, non par rejet de sa condition de femme, mais par désir de circuler librement, de vivre sans entrave et de transmettre la culture qu'elle aimait profondément. Chaque jour, elle écrivait. En lisant sa biographie et ses textes, j'ai découvert une vie brève, mais d'une densité rare. Une vie condensée dans l'écriture, dans l'errance, dans le désert et dans une attention profonde portée à l'altérité et à l'amour de l'autre. Isabelle Eberhardt n'a pas vécu longtemps, mais elle a vécu intensément. Elle a choisi le désert non comme un décor, mais comme une manière d'être au monde. Elle a aimé les êtres simples, les vies fragiles, les chemins sans frontières. En fermant ces textes, j'ai compris que certaines existences, même très courtes, laissent une trace plus durable que de longues vies silencieuses. Le tombeau de Serra est né de cela, d'un dialogue intime avec ses écrits, d'un profond respect pour la liberté et du désir de rendre hommage à une âme qui a marché jusqu'au bout de son appel et de son rêve. Ce poème n'est ni une biographie, ni une reconstitution. C'est une parole adressée à celle qui a choisi l'errance et dont la voix aujourd'hui encore continue de nous traverser. Voici le tombeau de Serra. Isabelle, en ces lieux où l'aube te vit naître, tu quittas 20 printemps pour l'appel des déserts. Vers le sud embrasé, tu partis sans connaître que ton destin s'écrirait dans l'ombre des grands airs. Tu marchas sur le sable où s'épanche la fièvre, consignant dans tes mots l'éclair vif d'un autre lieu. Et les vents du Sahara déposèrent en Sèvres tes récits inachevés, ton souffle audacieux. Isabelle, oh pourquoi ce voyage implacable, ton pas suivi la nuit jusqu'aux confins du ciel. Pourtant tu restes au loin en ton éclat durable, l'une des plus belles que façonne l'Éternel. Tes yeux de jeune gazelle engravés dans l'histoire, un éclat frémissant, une lente clarté. Et ton départ brutal recouvert de mémoire rallume en nos cœurs l'ombre où ton nom fut jeté. Sous le brûlant soleil, tout en toi se réveille l'amour, la loyauté, l'ardeur des âmes fières. Dans le deuil et le trouble, une plainte vermeille monte de ton regard blessé pour la lumière. Tes voyelles portées dans l'écho des remparts, une douceur si grave, un soupir si fidèle, qu'elle faisait pleurer au bord des nénuphars, l'hirondelle en émoi tremblante et solennelle. Pour le désert vibrant où se dressent les voiles, ton âme s'embrasait de rumeurs et d'orgueil, chaque souffle t'offrait des brûlantes étoiles, jusqu'à ce que la nuit te prenne en son grand deuil. Hélas, ton noble corps fut quitté par ton âme,
dans une maison fauchée par le flot rugissant. Quel torrent sans visage, quelle invisible trame t'arracha sans retour à ton rêve innocent. Nous restent tes écrits, la cendre de tes songes, et ce néant brûlé rôde encore ta voix. Ô voyageuse d'or que les grands vents prolongent, ton absence à jamais nous poursuit pas à pas. Isabelle, entre l'Orient et l'Occident, tu marchais seule, fidèle à l'appel du sable. Tu cherchas dans l'errance un royaume absent, pour les cœurs sans demeure et les âmes instables. La nuit t'a prise au seuil d'un songe inachevé, mais le désert retient ton pas et ta parole. Tes écrits sont des braises que le vent a sauvées, et ton nom dans nos cœurs veille encore et console. Ce poème est né d'une rencontre tardive, non pas avec un corps, mais avec une voix. Isabelle Eberhardt n'est plus, mais ses mots continuent de marcher. Ils traversent le temps, les frontières et les silences. En écrivant ce tombeau, je n'ai pas voulu enfermer sa vie dans une forme, mais enfermer son destin. J'ai voulu laisser ouvert le chemin qu'elle a emprunté, car certaines destinées ne demandent pas à être expliquées, mais à être recueillies. Elles ne se résument pas, elles plongent. Si ce poème vous a donné envie de lire Isabelle Eberhardt, de marcher un peu librement ou de regarder l'autre avec attention, alors il a accompli sa part. Merci d'avoir partagé ce moment. Prenez soin de vous, dans la paix et dans les poèmes.